Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada rakan-rakan sekalian. Apa khabar? Alhamdulillah kita dapat bersua sekali lagi dalam sesi tengah hari dengan tajuk Traders Corner. Hari ini hari Rabu 22 Jun 2022. Ketika ini Bursa Malaysia sedang berehat tengah hari bermula 12.30 tengah hari tadi dan akan bersambung pukul 2.30 tengah hari nanti insyaAllah. Okay, so seperti biasa kita lihat dulu perkembangan terkini apa yang berlaku di indeks KLCI. Ketika ini indeks kita adalah pada paras 1447, jatuh 10 mata berbanding semalam. Okay, so masih meneruskan penurunan berbanding hari semalam. Okay, even though okay, so walaupun semalam indeks KLCI indeks utama di US okay, menunjukkan sesuatu yang positif, tapi indeks Malaysia hari ini nampaknya tidak mengikut okay, indeks yang berada di US. Okay, so mostly indeks kita hari ini nampaknya merah. Okay, so tapi tidak mengapa. Okay, so even though indeks merah, tetapi jika lihat dari segi syarikat ataupun stocks, ada beberapa syarikat yang membuat kenaikan hari ini sehingga tengah hari tadi. Contohnya Lehong ni nampak ada kenaikan 16%. Okay, so Saipak 9%, Fitters okay 7%, Safura okay, so Safura Saprang 11% dan lain-lain. Dan ketika ini jumlah dagangan saham yang berlaku di bursa adalah sebanyak 1.5 bilion units dan jumlah ataupun value-nya bersamaan dengan 775 juta ringgit. Okay, so masih sedikit berbanding dengan jumlah yang biasa yang kita lihat sebelum ini. Alright, so let's move straight forward. Okay, untuk Traders Corner hari ini, ini adalah research yang dikeluarkan oleh UOB Kay Hian. Anda boleh download di sini. Tekan pada research, anda klik pada research di sini dan pilih retail market monitor untuk pasaran Malaysia ada di sini. Okay, so retail market monitor bagi pasaran Malaysia. Dia ada retail market monitor untuk pasaran lain untuk Singapura ada di sini, untuk Hong Kong juga ada di sini So anda klik mana-mana yang anda lihat. Okay, so Singapura pun dia ada berikan, Traders Corner juga ada diberikan untuk pasaran di Singapura dan juga untuk pasaran di Hong Kong. Okay, disebabkan UOB Kay Hian platform UOB Kay Hian anda boleh trade global. So Singapore market, Hong Kong stock exchange, anda boleh trade juga di US market dan juga di China di Shanghai dan juga di Shenzhen stock exchange. Okay, so untuk hari ini kita punya retail market monitor bagi pasaran Malaysia Wednesday 22nd June 2020. Kita lihat sikit apa komen berkenaan dengan market news. FBM KLCI rose 60 point. Ini semalam meningkat 16 mata on the technical rebound. Meanwhile, Asia stocks and US exchange futures turned higher on Tuesday as the market took stock after recent steep sell-off. But concerns remain that aggressive central rate hike to curtail inflation could spark a global recession. Market di US bersambung semalam hari Selasa selepas bercuti 3 hari, hari Sabtu, Ahad dan juga Isnin mereka cuti dan mereka bersambung semalam. Ada nampak kenaikan dari segi indeks utama mereka. Okay, so semalam juga jumlah kaunter rugi adalah sebenarnya 687 berbanding dengan 308 yang untung. 687 untung, 308 rugi dan 331 tidak berubah. Jumlah turnover dari segi volume adalah sebanyak 2.8 bilion shares dan jumlah dagangan sebanyak 1.87 ringgit. Okay, so in term of value dalam ringgit 1.87. So hari ni tadi sehingga tengah hari masih dalam 775 juta ringgit sahaja.
Despite yesterday positive closing, the FMKSI outlook remains weak as yesterday gain was seen as a technical rebound and immediate resistance is seen at 1483, which act as the first barrier in the index rebound. Nevertheless, the bearish bias remain particularly over the short term, while the medium term outlook is natural. Support and resistance level as follow. Okay, so nearest support 1435, the first support level, second support level 1418 dengan resistance 1483 dan juga 1502 untuk the second resistance level. Okay, so itu adalah pergerakan indeks MKSI. Anda mungkin tak nampak sangat di report ni, anda boleh buka. Kalau di UOB Kay Hian ada dua tools untuk charting. Yang pertama adalah chart Gini, okay, dan yang kedua adalah trading view. Okay, so di UOB Kay Hian platform anda boleh guna dua, satu chart Gini yang menggunakan base daripada chart Nexus dan yang kedua yang menggunakan trading view. So ada dua anda boleh guna. Dua-dua dapat percuma jika anda buka account dengan UOB Kay Hian. Okay, so kita lihat FBM KLCI. Anda type di sini dan pilih yang nombornya 02. Okay, atas sekali 00200. Itu adalah untuk kod bagi FBM KLCI. Okay, kita dibesarkan sikit di sini dan max view. So ini dia support level 1435, nearest support level 1435 di sini. Ketika ini indeks pada para 1447 dan resistance level yang pertama 1503 di sini 1503. Okay, so jarak on the downside dia punya risk adalah 0.7%, in term of dia punya upside adalah 2.8%. So nampak dekat sini lebih tinggi berbanding dengan dia punya the first support level. Okay, so this is kita panggil sebagai the ratio, risk and reward ratio. Bagi anda mungkin yang biasa trade, dia akan ada risk and reward. So berapa kadar yang dia boleh accept in term of risk dan berapa reward yang dia mahukan dalam setiap trading yang dia lakukan. Okay, so itu sedikit berkenaan dengan indeks melalui chart Gini dan juga daripada research yang dikeluarkan oleh UOB Kay Hian di sini. Kita teruskan berkenaan dengan US stocks were higher after close on Tuesday as gain in the oil and gas, consumer goods and telecom sector led shares higher. Okay, antara sektor-sektor yang meningkat untuk US market pada hari semalam adalah oil and gas, consumer dan juga telecoms. At the close in NYSE, the DJIA gained 2.1%, while the S&P 500 index added 2.45% and Nasdaq Composite Index climbed 2.51%. Okay, so mostly index semalam untuk US, Nasdaq, NYSE dan juga dari segi composite index, S&P 500 dan juga DJI mencatatkan kenaikan. Okay, so Nasdaq anda boleh buka di sini untuk melihat Nasdaq Composite Index bagi chartnya. Okay, so nampak ni semalam meningkat, ada gap up compared to dia punya previous closing pada Friday 17 Jun. Okay, ini 21 Jun semalam. Dan juga DJI, kita boleh tengok indeks dia di sini. Dow Jones Average Index juga anda boleh lihat di chart Gini. Okay, so this is dia punya chart. Okay, so yesterday ada gap up compared to Friday, closing on 17 June. So ada nampak gap up di situ. Mostly disumbangkan oleh oil and gas, consumer dan juga telecommunication sectors. Alright. Okay. Untuk Traders Corner hari ini dia bagi tiga counter. Mari kita lihat apa counter yang ada. Yang pertama ATA, IMS, kedua PCCS dan yang keempat Comfort Glove. Okay, so ada tiga company. So yang pertama mari kita lihat berkenaan dengan ATA, IMS, technical buy with 39.7% potential return.
Last price 0.34, target price 0.435, and the second target 0.475, support level at 0.275, and stop loss at 0.27. Kriteria pemilihan kenapa termasuk dalam Traders Corner hari ini, buy with target price of 0.475 and stop loss 0.27. On yesterday movement, the stock closed above the BBI line and managed to close at 0.34. Okay, so itu yang pertama, dia menggunakan BBI, bullish bearish indicator tu, BBI, berjaya dipecahkan oleh dia punya candle tu. So dia punya indicator tu yang pertama dia gunakan BBI line. Saya pun jarang guna ni, tapi yang ni yang digunakan oleh analis daripada UOB Kay Hian, so digunakan BBI yang pertama. Yang kedua, this is supported by the 7-day EMA. Okay, dia gunakan EMA 7 hari di sini. Okay, so dia punya candle tutup atas EMA 7. Okay, so EMA 7 exponential, moving average. So moving average ada beberapa, ada normal, ada EMA ataupun exponential, dan juga dia ada weighted, weighted moving average. This is supported by the 7-day EMA currently crossing above the 21-day EMA that indicate a bullish signal. Okay, so 21 days juga dia berjaya pecahkan. So di atas dua EMA line, EMA 7 dan juga EMA 21. This is normal untuk short term period, so dia ambil 7 dan juga 21. Kalau untuk long term sikit ataupun medium term, dia ambil, kita normally buka 50, so moving average 50, ataupun moving untuk long term kita ambil moving average 200. Okay. This is consistent with the uptick in the RSI. Okay, so dari segi RSI juga nampaknya dekat sini dia kata uptick and the bullish crossover in the stochastic. Yang kemudian dia gunakan juga stochastic, nampak bullish crossover. Okay, so dia punya blue lines is crossing the reds on top of the red line. We suggest stronger buying momentum ahead. We peg our target price 0.435 and 0.475 in the near terms. Okay, expected time frame sama seperti biasa, 2 minggu sehingga 2 bulan. Okay, so ada beberapa indicator, banyak juga yang diguna kali ni. Pertama BBI tadi, zoom sikit. Okay, so this is the on, dia punya BBI tu, BBI line kat sini, kemudian EMA 7, warna biru. Okay, so yang warna biru EMA 7, yang warna orange color ni EMA 21, so dia break candle semalam, dia close dua-dua EMA berjaya dibolosi. So ini supportnya 0.275, tapi dia punya stop loss dia ambil 1 bit below 0.27, target resistance 0.44, so dia target 1 bit below dia punya resistance level, which is 0.435. This is lebih kurang 39.7% untuk dia punya potential ataupun target price tersebut. Okay, so apa lagi tadi, dia guna RSI, dia gunakan RSI juga, nampak uptick kat sini pada level 50, dan MACD tak nampak sangat, tapi nampak macam ada uptick juga, mungkin dah crossing. Satu lagi yang obvious dekat sini, dia gunakan stochastic, which is berlakunya bullish crossover untuk slow stochastic dia. The blue lines, okay, dia dah cross dia punya red lines, and the blue line on top of the red line. So itu antara indikator yang digunakan. Untuk Traders Corner ni, this purely using technical analysis, dia tak gunakan fundamentals. So anda perlu buat kajian dengan lebih details, dan juga dia punya risk and reward ratio anda berapa, sebab dia punya price ni diguna existing as of yesterday, bila dia tutup. So anda beli tu mungkin tak dapat harga ni lah, so bila nak masuk ataupun nak further buat analisis tu, anda kena kira juga, consider berapa anda punya risk and reward ratio. Seterusnya yang kedua, syarikat yang diberikan ataupun stocks yang seterusnya adalah PCCS Group. This is the second counter, okay, yang di dalam Traders Corner hari ini.
Technical buy with the 23% potential return, last price 0.435, target price 0.49, and second target price at 0.535, support at 0.41, and stop loss at 0.405. Okay, kita tengok kenapa dia pilih syarikat ni dalam Traders Corner. Yang pertama, buy with the target price of 0.535, okay, and a stop loss at 0.405. Based on the daily chart, share price has recovered from the strong support region at 0.41. Okay, so support level kat sini 0.41, dia kata dia dah recover. Masa tu dia ada downtrend for a few weeks, months, since April lah kat sini, nampak since April dan until June dia dah ada downtrend. Kemudian dia touch at dia punya support dan nampak ada macam apa ni, strong support dekat sini. So dia nampak recover, dia kata ada strong recover dekat level 0.41 tadi. So dia close higher yesterday at 0.435. Additionally, positive reading in the RSI. So yang pertama dia gunakan RSI, ada uptick, RSI level 47. And the DMI, okay, DMI ataupun ADX, ada indikator yang digunakan seterusnya, ada positive readings daripada bacaan chart di sini. Should boost share prices higher as PCCS looks set to resume its bullish movement. We peg our target at 0.49 and 0.37535 in the near terms. Expected time frame 2 weeks to 2 months. Okay. So yang pertama dia kata ada support kat sini. Okay, so nampak dia tak pecah dia punya support bila dia berlakunya penurunan. Okay, so itu yang pertama. Dia turn on juga dia punya BBI. Okay, BBI lines, yes. EMA 7, yes. Cuma untuk EMA 21 belum. Dia tak berjaya nak break lagi. EMA 2021, so but EMA 7 dia dah berjaya break. Untuk RSI tadi dia kata on the uptick, ada dia punya level 47. MACD mungkin uptick juga kat sini tapi dia tak mention sebab tak nampak, saya pun tak jelas sangat kat sini. Sebab MACD normally is a lagging, lagging indicator dia lambat sikit. Dan juga untuk DMI ataupun ADX dia nampak saya pun tak jelas kat sini. Mungkin okay, level biru di atas sekali, merah di bawahnya, hitam di bawah sekali. Okay, so tapi tak jelas, saya pun tak nampak sangat. Ni kena on sendirilah, siapa yang buat kajian further tu kena on sendiri. ADX ataupun DMI, kalau anda guna booster session, anda kena on the DMI punya indicator. Kalau anda gunakan chart access, anda turn on ADX, dia sama ADX ataupun DMI. Mengikut charting anda yang manalah, ada charting tools yang tak ada DMI tu, so kena buka namanya lain, ialah ADX. Dan yang terakhir, counter yang disebut di dalam Traders Corner hari ini adalah Comfort Glove, syarikat glove. Kita lihat dia punya technical buy on the breakout with 28% potential return. So hari ini 3 technical buy, semalam ada 2 technical sell, 1 technical buy. Okay, so satu tu siapa yang go through semalam, hopefully dapat something lah. Last price 0.63, target price 0.765 and support 0.56, stop loss 0.555. Oh, cantik nombor, 0.555. Buy on breakout with the target price. Okay, so this one buy on breakout, maknanya kalau dia breakout dia punya level 0.66 tadi tu, kat sini dia punya breakout level. Semalam belum lagi 0.63, last price dia 0.63, masih belum breakout. So dia punya analisis adalah buy on breakout. So bila breakout tu baru buy. With the target price of 0.81 and stop loss 0.555, a breach of the breakout level at 0.66 will likely spur further buying interest and potentially catapult the stock higher. This is supported by bullish crossover in the MACD. So MACD dia ada bullish crossover. Saya tak jelas juga kat sini. And a positive reading in RSI at 44, dia punya percent, 44 level, which indicates a strong momentum and could push the share price higher. We peg our target at 0.765.
1 bit di bawah dia punya immediate resistance and 0.81 juga 1 bit di bawah dia punya second resistance level. If it managed to penetrate a breakout level of 0.66 expected time frame 2 weeks to 2 months. So this condition yang pertama kena, of course dia kata kena breakout level dulu 0.66 ni is macam ada resistance. Okay, so this one mungkin digunakan sebagai resistance. So kalau dia boleh break level ni, dijangkaannya adalah dia akan further going up. Antara indikator digunakan RSI, MACD dan juga stokastik tadi dia mention apa tadi? Okay, MACD, RSI saja, dua. So ada dua level untuk target resistance. Tapi dia punya target price is 1 bit below dia punya immediate resistance. So target potential 28%. Alright, so I think ada 3 saja seperti biasa hari ni on the Traders Corner. 3 syarikat yang diberikan. Anda perlu buat kajian lebih lanjut sebelum decide untuk membeli dan trade at your own risk. So ni hanya cadangan dan juga analisa sahaja. Untuk detail study anda perlu lakukan terlebih dahulu sebelum anda membuat sebarang keputusan trading ataupun pelaburan. Okay, jika sempat sikit kita masuk satu lagi berkenaan dengan UOB Kay Hian Highlights. Okay, anda boleh download juga di trading platform anda ni, di research. Atas kali ini berkenaan dengan CITOS. So anda boleh klik kat sini. Mari kita lihat apa cerita dekat CITOS pula daripada UOB Kay Hian ni. Okay, so target buy dengan target price 1.43, current price 1.18. What new? CITOS Digital has received approval from the Securities Commission and RAM Holding to increase its shareholding in RAM to beyond 20%. Okay, so dia nak tambah pegangan dalam RAM Holding itu 20%. And CITOS plan to make a general offer to all remaining shareholder of RAM to increase its stakes from 19.23% to about 55 to 60%. Banyak. Dia nak acquire 55 sehingga 60% daripada syarikat RAM tu. This is subject to CITOS shareholder approval and further details will be announced in the next 1 or 2 months upon receiving its shareholder approvals. Okay, comment: CITOS looking to acquire control shareholding in RAM. CITOS plan to make general offer to all remaining shareholder of RAM to potentially acquire. Okay, note that CITOS plan to finance the acquisitions with debt financing and internal cash and has received a few attractive proposals from banks to fully finance the acquisitions. CITOS also indicated that it have no plans to raise new capital from investor. Okay, so dia akan gunakan financing daripada bank, bukan daripada daripada shareholder. Maknanya dia tak adalah offer new shares ataupun dia buka kepada shareholder. This one dia akan gunakan financing. And thus there will not be equity dilution. Okay. The group also expect S&P Global to continue to be a shareholder and provide strategic support with its experience leading a rating agency globally. Meanwhile, Oscar Metrics, which is wholly owned by the Credor, also owns 30% stake in CITOS. Banyaknya. Will be interested to sell its 19.9% stake in RAM through a related party transaction. Okay, so RAM ni lah salah satu agensi rating. Biasa kalau sukuk ke bond ke rating tu, kita nampak ada RAM rating tu. Background of RAM. RAM is a leading provider independent research and credit ratings, research, training, risk analysis, environmental, social and governance analytics, and bond pricing and valuation data. RAM rating portfolio encompasses a vast range of local and foreign corporates, financial institutions, and government-linked entities, underscored by over 30 years of expertise in the industry research. Being one of the only 2 bond rating agencies in Malaysia, RAM is the market leader of the bond rating industry with a market share of 65%. Banyak juga. Market share dia 65. Ada 2 je syarikat rating dekat Malaysia ni untuk bond rating. Salah satu ialah RAM. To date, RAM has rated more than 2,800 bond and sukuk issued value of more than 450 billion US dollar. Okay. So bond rating ni penat juga nak kira. Saya pernah belajar lah bond rating tapi very details lah kajian ni nak tengok. Kalau kita nak compare bond dengan bond,
comparison. So kita baca dia punya rating terus, lebih memudahkan lah. Yang dikeluarkan oleh RAM. So RAM holding. Okay, apa lagi yang menarik dekat sini? Harga, okay, mari kita tengok berapa dia. To date, CITOS has acquired 19.23% of RAM for 49.6 million. This implies a blended equity valuation of 258.2 million. So nilai RAM tersebut. Based on this blended equity valuation and RAM for financial year 2022 net profit forecast of 14 million. Okay, net profit target untuk 2022 14 juta bagi RAM. Management and acquisition valuation is about 18 times PE. Also note that RAM has up to 200 million net cash and property. Oh, okay, dia ada 200 juta cash dan juga property asset dia. And the board is considering paying special dividend after determining capital requirement. Including the cash and asset, the targeted acquisition value of RAM is about 30 times the PE. We deem CITOS acquisition of RAM at such attractive valuation to be highly accretive. The forecasted 14 million net profit for RAM in financial year 2022 by CITOS management is solely based on organic growth and does not factor in any synergies from the acquisition yet. Okay, so 14 juta adalah target net profit bagi RAM untuk tahun 2022. CITOS management has raised its internal earnings forecast untuk tahun 2023. After consolidating RAM earnings into its earning forecast, revenue 220 to 230 million. Okay, to revenue untuk CITOS target untuk 2023. Net profit 90 to 94 million. Ini considering sekiranya mereka berjaya acquire RAM, so net profit dan juga revenue RAM tu akan consolidate dalam CITOS punya financial year statement. Revenue 275 to 290. Okay, so ni initial, yang tadi tu initial forecast untuk CITOS sebelum acquisition RAM ni. Kalau boleh berjaya, so this is dia punya new revenue forecasted 275 juta sehingga 290 juta, net profit 95 to 100 million. Okay, so daripada 90 ke 95 juta mungkin meningkat kepada 95 kepada 100 juta. This forecast also only assume consolidation of RAM, having 55 to 60% shareholding in the company and have yet considered contribution from the planned introduction of new product or synergies. Okay, so itu target revenue dan juga profit untuk financial year 2023 bagi syarikat CITOS. Earnings revision, we are maintaining our earnings forecast until we receive more guidance from management. Recommendation maintained by with a lower target price of 143, so RM1.43, which implies 33 times PE. Oh, okay. Minus 0.5 standard deviation below industry 5 years mean, we now peg our target price to 33 times PE from 45 times PE, sebelum ni 45 PE. As we shift down our valuation yardstick to reflect overall weak market sentiment and valuation de-rating. So ada berlakunya perubahan dari segi target price, mostly disebabkan oleh overall weak market untuk Malaysia dan juga di dunia, dan juga valuation dan de-rating. Okay, so itu sedikit apa yang terkandung dalam UOB Kay Hian Highlights untuk syarikat CITOS Digital, syarikat dalam yang didagangkan di Bursa Malaysia. Okay, so dia nak acquire tambahan shares di dalam syarikat RAM, dan kita nantikan perkembangan seterusnya bagaimana corporate exercise ini berakhir. Okay, dan sehingga sampai di sini saja sesi kita bagi sesi Traders Corner pada sesi tengah hari ini. InsyaAllah kita jumpa dalam sesi-sesi yang lain. Thank you so much kepada anda yang dah share this video dan juga jutaan terima kasih yang dah kongsikan video ini. Kita jumpa lagi dan saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.